sembarang joglo. Rumah joglo banyak tiangnya. Iya. Eh bang, gua jago bukan sembarang jago. Ah. Dini hari belum ada tandingannya. Banyak bacot. Bacot itu. Udah, bang. Ngaku, bang. Oh, begitu. Sombong di sana. Terobot aja lu, Bang. Eh bang, sebelum gua hadepin lu, gua punya pantun buat lu, Bang. Keluarin, bang. Jalan-jalan ke Situ Gintung. Ada cang babat lagi lewat. Eh bang, rumah gua ke Jabuntung. Gua cincang bajin babat. Eh bang, kalau emang jalan-jalan ke Situ Gintung, lewatnya lewat rempoa. Eh bang, kalau emang lu bikin tangan gua ke Jabuntung, emang lu kagak lihat nih kalau gua jawara? Tuh. Jawara ini. Jawara kayak triplek 10 mili. Eh bang, beli tas sumbunya hitam. Dua, sekarang dua ini. Dua. Dua, sekarang dua ini. Dua. Hitam, hitam. Mulai lagi, mulai lagi. Ya, mulai lagi, lagi. Ulang. Eh bang, Pelita sumbunya hitam dipakai buat penerang. Eh bang, di hari kita berantem, kita unjukin siapa yang menang. Eh bang, makan kue pancong di atasnya ada sarang bonggo. Lu jangan kebanyakan cincong, mending kita buktiin siapa yang jago. Bang, lu ngapain gua bantai? Lah, lu ngapa? Buset nih. Jadi takut sendiri. Kalau takut sama dia begini. Bukannya takut bang, mulutnya bobot bang. Buset dah. Bawa apaan? Lu habis sama nolok. Oh jadi lu pada mau main krok-krokan nih? Keroyokan. Udah sih, keroyokan begini. Ini dong. Itu. Keroyokan. Lah, dari tadi dibilangin. Udah bang, kita habisin aja sekarang. Keroyokin ya bang. Buset dah. Mau jawab bukin. Tolong amat bang. Kenapa jadi bego-bego amat tuh jalan sama dia? Buset. Lah gua tulungin, gua tulungin. Tadi dia kata mau main kerok-kerokan. Kita bener-bener dia main kerok-kerokan berdua. Itu dia. Ulang bang, keroyokin ya. Terusin. Ulang ke siaran bola. Gua nggak terima. Ayo. Ayo bang. Habisin gua bang. Kejap puyeng lu bang, puterin. Katanya masih awas bang. Mau balesin nih kira nih. Habisin bang. Siap-siap nih bang ya. Iya bang, iya bang, iya bang. Gua habisin lu bang. Jangan bang, jangan bang. Kalah kagak? Ya, kalah kagak. Jagoan lu main kerok-kerokan aja kalah bang. Ya, Makanya jangan main kerok-kerokan. Lah masuk angin bang, sekarang begadang. lagi orang Cigahan itu berantem. Ada lagi bang.